Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Tamurt-iw g At Wertiran, tamurt-iw g At Wertiran, ay tiṣeggaden n leḥnac. Nekni nusa-d ar tefṣiḥt, lferḥ d isegmi lemcmac. Kul ḥedd ad yeɛni amḍiq-is, ad d-tezzi teɛmamt n ccac. Kul ḥedd ad yeɛni amḍiq-is, ad d-tezzi teɛmamt n ccac. Dagi, mebla ccek, tɛeqlem-d d tamedyazt n lferḥ. Dagi d yiwet n tmedyazt n zik n zik, d tamedyazt u tettawi diɣen lemdaḥ. Tettawi lemdaḥ, ad txeddem diɣen l'ambiance akkagi tameqqrant di tmeɣriwin. Isem-is iruḥ am akken yeɣba, ɣas ulamma aṭas i t-id-yuran, i t-id-iseddan di tektabin, ula dɣa ahat win yeɛni i d-iseddan isem-is yeɛni n tmedyazt-agi, d wagi d amyaru ameqqran, Rabia Buɛlam, neɣ Buɛlam Rabia, d netta i d aɣ-d-issawḍen isem-agi n tmedyazt umu qqaren neɣ umu semman Zwina At Wertiran. Nniɣ-d Zwina-agi n At Wertiran d yiwet n tmedyazt yettawin tamedyazt n lferḥ, u diɣenna txeddem timeɣriwin. Meɛna diɣenna yella win meḥsub i tt-iɛawnen, neɣ d win i tt-id-iwwin, i tt-ittawin ɣer tmeɣriwin, alammi tfaz, yeɛni tettwassen. Wagini d win, d yiwen umedyaz diɣenna, d ameddaḥ akkagi, am Zwina At Wertiran, yettwassen aṭas di lawan-nni, ula dɣa di les années 30. Manwa les années 30. U yessedda-t-id di lesketch-ines, neɣ seddan-t-id di lesketch-nni xedmen Sliman Ɛezzam akked Ccix Nurdin, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Wagi d win umi qqaren Ṭaher, Ṭaher Uxufac. Ṭaher Uxufac, nenna-d, d yiwen umedyaz yettwassnen di lawan-is, d ameddaḥ, u diɣenna ixeddem aṭas, aṭas n tmeɣriwin, yettwassen mliḥ, mliḥ di tmurt n Leqbayel. Ḥemmlen-t lɣaci, ttawin-t ar tmeɣriwin di lawan-nni. Ayɣer? Axaṭer yessen amek i yettheggi timeɣriwin, yessen amek i tt-yettorganizi. Ula dɣa, nnan-ak, mi ara tebdu tmeɣra, ma t-id-awin akken ad tebdu tmeɣra, tamezwarut ad ikeččem-d s tmedyazt n ccekran. Yettcekkir akkagi, ad icekker bab n tmeɣra, ad icekker akk igaden i d-iruḥen ad ḥeḍren. Yettawi-d akk sya u sya, sin akken ad ikcem di lemdaḥ, ad yettcewwiq lemdaḥ. Diɣenna d amdan yessexdamen abendayer. Meḥsub ila lemdaḥ, yettabaɛ ubendayer d ugerbuz. Dinna, ssinna meḥsub, imi ara yebda akkenni, tettili l'ambiance tameqqrant, yettili ccḍeḥ, ama n tlawin, ama n yergazen. Ladɣa qqaren-d ulma d Zwina-agi n At Wertiran, am akka d-nenna, d tamedyazt, tettawi diɣenna lemdaḥ, u diɣenna txeddem l'ambiance, tceṭṭeḥ di tmeɣriwin. U diɣenna, am tura diɣenna, mi ara yettili ccḍeḥ, tabaɛet-tt, meḥsub ttrecciqen akka lɣaci, ttɛawanen, ama d ifennanen-agi neɣ d imedyazen-agi, ama d bab n tmeɣra, jemɛen, nniɣ-d, rrecqat-nni i ten-id-ittawḍen. Dagi, c'est un dialogue ara d-nawi kan n tmedyazt gar Ṭaher Uxufac akked Zwina At Wertiran. Mačči dɣa d tamedyazt, meḥsub d amcekkar i ttmcekkaren deg yiwet n tmeɣra, ar deqqal ad tt-id-nawi. Ayɣer? Axaṭer deg yiwet akken n tmeɣra, xedmen tameɣra ack-itt. Yiwet, yeɛni yiwet, ferḥen akk medden, a sidi, ceḍḥen, neggzen, slewlwent tlawin, bab n tmeɣra yefreḥ, isli teslit, a sidi. Yella yiwen dinna umeddaḥ. Ameddaḥ-agi qqaren-as Ajwadi. Ajwadi, qqaren-d d akken d ameddaḥ, yesɛa ṣṣut acekkit. Nnan-d imi ara yettcewwiq, neɣ imi ara yebdu lemdaḥ, yella wayen imi ara tesleḍ, ad k-yawi yid-s. Qqaren-d n At Jennad, ajwadi-agi n At Jennad, am akka d-nniɣ, yesɛa yiwet n tbuḥcict tfaz. Dɣa ttawin-t di lemtel deg wakken, yeɛni, yesɛa ṣṣut lɛali. Qqaren-as di lemtel, qqaren-as: "Aḥiḥa ixeṣren, fket-tt i ujwad ad t-yellem." Teẓriḍ, yeɛni, amek armi t-wwin di lemtel, c'est que ifaz, nenna-d wagi d ajwad iḥeḍren deg yiwet n tmeɣra yexdem Ṭaher Uxufac, netta lakk d Zwina At Wertiran. Dɣa yenna-yas ujwad-agi, umeddaḥ-agi, yenna-yas: "A Ṭaher, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ lmeɛna nniḍen, neɣ lemdeḥ nniḍen, ula dɣa d yiwen lemdeḥ i nḥemmel aṭas." Yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ tinna n yemnayen, lemdeḥ n yemnayen." Yeɛni, dagi, entre parenthèses, qqaren akken gar tuccar-nni, nezmer ad d-nini d acu meḥsub i d lemdeḥ n yemnayen. Dagi qqaren-ak d yiwet n tezwayt, qqaren-as tazwayt n yemnayen, d yiwet n ṣṣda d taqdimt lqudma. Meḥsub, imi ara yebdu ṣṣda-agi, tazwayt-agi n yemnayen, qqaren-d ceṭṭḥen yemnayen ɣef iɛudiwen. Meɛna, meḥsub igaden iceṭṭḥen, ceṭṭḥen ɣef iɛudiwen, ad ttezzin ɣef iɛudiwen di ṛṛeḥba-nni meqqret, ad ttezzin, ceṭṭḥen s tagi umi semman tazwayt n yemnayen. Gad i d-yecfan nnan-d daɣen d taɣawalt i mazal ariḍa ɣer Icawiyen, xeddmen-tt ar Icawiyen, lameɛna ilaq ad teẓrem tella ula di tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel teččur, tesɛa aṭas n lɛaddat, yelha bnadem ad t-id-yesmekti. Akken qqaren, ih, tura atan, yeɛni ma nmuqel tura, atan ara ceṭṭḥen s ṭunubilat, ad tezzin akka, atan akk les tours, qbel ma ilaq ad ttɛassan iman-nsen ula d ilemẓiyen-agi d-isnekkaren. Meɛna zik mačči akkenni, ma tili tezwayt-agi n yemnayen, am akka d-nenna, ceṭṭḥen yemnayen ɣef iɛudiwen-nsen. Dɣa, mi d-nniɣ akkenni, ajwad-agi, umeddaḥ-agi, mi s-yenna Ṭaher Uxufac, awi-yaɣ-d tinna n yemnayen. Dɣa dinna i d-iǧǧa lemtel Ṭaher Uxufac, yettwassen, yenna-yas, yerra-yas-d ujwadi-agi, d ameddakel-is, d aḥbib-is, yenna-yas: "Anɛam, yerbeḥ, ih, ad k-tt-id-nawi tezwayt-agi, lameɛna," yenna-yas di lemtel, "ma rriɣ-k ay uccen d laman, ma teččeḍ iɣiɣd-iw." Yenna-yas: "Ma rriɣ-k ay uccen d laman, ma teččeḍ iɣiɣd-iw." Meḥsub, xaṭer tazwayt-agi n yemnayen, ttilint tlawin iceṭṭḥen, xeddment l'ambiance, donc ɣef wayagi i s-d-yenna, i s-d-yerra s wawal-agi. Ha-t-aya lemdeḥ i yewwi Ṭaher Uxufac, netta lakk d Zwina At Wertiran deg yiwet n tmeɣra. Dɣa, amezwaru, asefru amezwaru, d ayen i s-d-iqqar Ṭaher Uxufac. Win akken ad t-id-itbeɛen deffir, d ayen i s-terra tmedyazt-nneɣ n lemdeḥ, tamedyazt n lemdeḥ, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, Zwina At Wertiran. Yenna-yas: "Ageṭṭum n lluz, yegman s wannuz, kemmin a Zwina, tagmart m leḥruz. Slan yis-m leɛruc, ssewten-d ddruz." Terra-yas: "Afzim n leknuz, icbeḥ lmefruz, keččin a Ṭaher, isegmin lluz, tiẓurin n lmuz, rreḥba tɛemreḍ-tt, izli d ameɛzuz." Yenna-yas: "A lwerd n tara, ttanint tzizwa, deg leǧnan n tṛumit, tercuc i lɛetba, a lqedd n tzanet di tmurt n ṣṣeḥra. A lqedd n tzanet di tmurt n ṣṣeḥra." Terna terra-yas-d, tenna-yas diɣen: Rḍif bu isura yernan f tweṭṭẓa. Keččin a Ṭṭaher, agmar bu tfiwa. Axelxal bu ccercif, ar sut meǧǧana. Yenna-yas Ṭaher Uxufac: Walit i tmelleḥ, d cctel n leǧmaḥ, taksumt uɣelmi yewwan gar wayaḥ, slal deg tegmert mi ara d-tesneḥneḥ. Terra-yas, tenna-yas: Walit i yeḍbeɛ, walit i yeḍbeɛ aseḍsu iwenneɛ, ticraḍ n tgawawt teẓẓib tṣenneɛ, tissas n yizem mi ara d-iferreɛ. Yenna-yas: Am tiṭ tgeḥḥel agusim fiḥel. Mi tnufeq nerɣeb aql-aɣ din neḥṣel. Neznez tiɣezza nerna lemkaḥel, lenwar n txuxet yefsan deg swaḥel. Terra-yas: Bu twenza am yitri, bu twenza am yitri, udem-ik am lemri, ma nufeq-d nerɣeb lbaz d imleɣwi. Rriɣ-d taɛeṣṣabt tafzimt iwumi. Rriɣ-d taɛeṣṣabt tafzimt iwumi. Ar taggara, yenna-yas Ṭaher Uxufac i Zwina At Wertiran: Abeḥri n luḍa, huzz-as lfuḍa, lqedd ubeckiḍ ur qqimen tsumta, tawacḍaḍt tzerzert di tmurt i tella. Terra-yas tmeddaḥt neɣ tmedyazt Zwina At Wertiran, umedyaz Ṭaher Uxufac, tenna-yas: Abeḥri n tizi, qleb-as ibidi, aqcic d aferruǧ, fell-as nettɣenni, ad newwet ticraḍ, ad d-nemmekti. Abeḥri n tizi, qleb-as ibidi, aqcic d aferruǧ, fell-as nettɣenni, ad newwet ticraḍ akken ad d-nettmekti. Ihi, ass-agi newwi-d tamedyazt n lemdaḥ, tamedyazt n lferḥ, yettawin at zik di tmeɣriwin. Nesmekta-d neɣ neskfel-d sin imedyazen s wazal-nsen, wagi d Ṭaher Uxufac, lakk d tmedyazt d-yernan, neɣ d tmeddaḥt yettwassnen di lawan-is, Zwina At Wertiran. U daɣen newwi-d daɣen, nebder-d yiwen yisem, wagi qqaren-as daɣen d ameddaḥ yettwassen ula dɣa s ṣṣut-is, qqaren-ak yesɛa, meḥsub tabuḥcict ack-itt, yesɛa ṣṣut ack-it, wagi d win umi qqaren Ajwadi. Ajwadi-agi qqaren-d n At Jennad, akka i d-nnan. Ayagi merra neskfel-it-id deg wayen i d aɣ-d-ǧǧan, ama d igad i ɣ-d-innan, ama d igad i d-yuran. Ass-agi ad ken-neǧǧ di lehna d lxir, imi aḥric n wass-agi ad t-nfak tura. Nessaram ad d-nuɣal i tikkelt nniḍen, u ad d-nessekfel ugar n waya. Neǧǧa-ken di lehna d talwit.